Que me mato. Chema, me había olvidado del camión. Iba con el sorbonao, ¿no? Mírale. ¿Has perdido el camino? Desde aquí en automático. La madre que me parió. Eso a mí con esos calos me ha pasado 1000 veces. Menos mal que lleva el puto Serbonao, tío. Si no, como el otro, se ha ido por la barranca. Porque va despacito. Parece que me he comido la batería.